ARSAr uggwá musolmanor fua, íba ze dol goríbo gorúk, íte ze guruf goríbo gorúk goi, íte añárar Ruáingga musolman óine no? Óide no né? E musolmanore engori ore zulum gori ore kotol gora faiyé de, in ki ó musolmane goijjé niki musolmane goijjé? Raciaye zodi se Bangla Bormar loi ore mocuwara gori ore Ruáinggare foóñsa dibo hoddin no de hotá. Zedún e pelain gorer in beggún buá. Kiyá? Ín hondilla óibo hoi faro né? Ó bazi, góror mazé zorfalla futolla bou tuwar. Bou tuwaite tuwaite saá duan ekkán mazé zai. Íbaye bou tuwaite tuwaite óra noire ekkán saá duanot zaiyóre boiccé goi. Boiyóre saá ta hár de, manúic ar uggwá kol gorér de. Maincóre hoó de, hoó de, "Ó bazi, añár uggwá zorfua asé de, zorfua walla uggwá zamai tuwaica asé na?" Ite fúinne, ite fúni ore hoó de, hoó de, "Ó bái, tuáñr zorfua keén?" Hoó de, "Allar rahámot, hoó de, añár zorfua to honó jinísor una nái." Ki ki asé? Bárra dato gom, sálorra dato gom, hoddúa to gom, óur óurir hédmot gora to gom, zamair hédmot gora to gom, fañs ottó nomazor mazé yó gom, beggúlla gom. Toi endilla óile to añáttu uggwá bou tuwaidde endilla sai. Eén zettór mazé hoiyé, "Accá, thík asé, tuáñttu ar zamai tuwa no foribó, añáttu fua uggwá asé bicí barik." Ebela biyai dola goríyore, thiañ foicá hóssa goríyore bou górot loi aiccé. Bou górot aní baade raitta zettór mazé zamai kamrar mazé goillé, zamaire hoó de, hoó de, "Tuñí aile ekkánot tái no faijjum, tuñí falongot táile añáttu meçit táa foribó, añí meçit táile tuáñttu falongot táa foribó." Ite saá de ó, itarar ar dháke zaito no de. Ite fójorottór mazé nomás foitto zargói, bafe hoó de, "Ibá ki harbar? Fuaye honó dórmo tórmo kessú no cíke né, gusól tusól no gorí ke fójorot nomás foitto zargói." Ek din óiye, dui din óiye, tin din baade saá de bafe dóri felaiyé fuare. "E ki oba, ó fut, tui iín ki goró tui? Manúic eilla zodi se zani fúniyore, eilla gaa nafakot zodi nomás foródde óile, manúic uwá kafer ói zagói. Tui iín ki gorós?" Hoó de, "Ó bazi, toi añí nomás foródde noór niki?" "Noór to, kiyólla noór de? Tui nafaikka galo gori nomás ká forór?" Hoó de, "Añí nafaikka galo hoótto nomás foillám." "Toi torólla bou ainní de aziya tin din ói giyé, tui honódin de añí gusól goijjé de no dekí. Toi tui bou ainní de ibáye añí gusól gorí de ham ín goittó dile na añí gusól goijjóm, noóile kiyólla gusól goijjóm?" Keén? Hoó de ibá falongot táile hoó de añáre meçit de né, añí meçit tákile ibá falongot táke. Añára dunúzone hoó de tar dine tái no fari. Ebela biyaire dhaki ainné. "Biyai, tuáñr zorfar de tarif bicí hoilá. Ín beggúlun to betal falla. Kiyá? Añár zorfaye bát faló rañdí zane de, rañdí no zane né, zane to. Nomás dua, ín to fakka. Ar tuáñrare ekká saá ta binná fosor no de né?" Hoó de, "Ín beggúlun de, thík asé. Toi tuáñr zorfaye añár fuabáre lama tere hoó de, hoó de añár zorfaye morotfuaindór baiccá ói no fare. Añár zorfaye morotfuaindór baiccá ói no fare." Biyaitto bela keén hoibo, keén homan laibo, homan lage. Guñça dhér usal óito no, matá sá bari bari bolla. Íbattún ín beggúlun tákile, yián zodi no táke zibonor mazé, íba maiyafua biya goré de maiyafua óibo né? Ya añárattún ó bazi fañs ottó nomás foré de maiyafua bála buli hoó, Amerikar mazé hodúne bisar der, Raciyaré hodúne bisar der, Indonesiaré hodúne bisar der, Kanadaré hodúne bisar der, Londonoré hodúne bisar der, Raciyaré hodúne bisar der, éilla Cinaré hodún bisar der, last Daktor Yunusoré baf dhaker, añárar ekká decót loi zai de buli hoó. Ó bazi, zinisottú zodi asóllan zodi no aiyé de óile, itará beggúlun, iín beggúlune zedún goribo goró goi, honódin Arkanor musolman nizor decór mazé zai no faribo. Arkanottú Ruáingga koum iíne bair ódde 1972 óite loi honikkaye azadir sáte añáre nationality loiyóre decór mazé gólai diyé, eén hoiyóre honikka zagar mazé honikkaye endilla hoiyé de asé né? Nái. Ruáingga cúde 8 bosór híjorot gorédde no. Ó bazi ól, 91-ttú híjorot goijjé, 72-ttú híjorot goijjé, 78-ttú híjorot goijjé, 2012-ttú híjorot goijjé, 2017, 16-ttú híjorot goijjé, 2017-ttú híjorot goijjé, 2024-ttú híjorot goijjé. Aij foijjonto honó koumolla, aziya gura duniyai enguriyóre Ruáingga koumolla bafor buli hoódde, honódin honikkaye honó uggúa Ruáingga koumore nizor decór mazé zai, íbare nationality card di, íbare zobin loi di, íbare gór loi di, íbare tor gorí di, endilla gorí azadi zindigi honíkkare diyé de asé né? Asé né? Nái. Honódin e Ruáingga koum iíne zendilla goríyore decór mazé zaito saár, ín honódin zai no faribó. Mere muhtaram jowan bái bondú ól, murubbi hozorot ól, fordar bútore asé de izzot ola maa boinain ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah Rabbul Izzotor ogona ehsani. Ehón saito saile gura duniyair mazé, gura duniyair mazé musolman ókkol óiranir mazé, perecanir mazé. Hindustanor mazé Kacmir hoiyóre ekkán zaga asé. Yíanor mazé musolman ókkol hostor mazé. Hindustanor bútore zará musolman asé, tará hostor mazé. Endilla Filistinor mazé zedún musolman asé, kuthi kuthi musolman ókkole hána no far, faní no far, neçibálla ekkán zaga no far. Saito saile sairó mikká musolman ókkol perecani óiranir mazé. Manúic ókkol zettór mazé perecani óiranir mazé fori zagói, thaim yíanor mazé Allah de Allar Rosulor ham gorá ziyán asé yían maincóttun mone ar nohó goríballa. Gura duniyair mazé zendilla musolman ókkol perecanit de ocántir mazé asé, añárar Ruáingga musolman ó ódode e perecanit, e ocántit, bolke aró bicít. E noniya. Neki añára kemfor mazé, Bangladecór mazé aiyóre cántir mazé fori giyói. Keén hon onora? Añárar nizor decóre foórai, Arkanor zobinoré foórai, beggúlun cántir mazé fori giyói bála zaga yíanot. Honódin nizor zobinor, nizor decór muhábbot, nizor decór aram, nizor decór cánti, nizor decór boiyar, nizor decór gasgusóla, nizor decór zobin, iínoré honikka foórai faribó? Nofaribó. Étalla Allar Arob ókkole formadde, مر جائیں گے، کٹ جائیں گے، مر جائیں گے، کٹ جائیں گے، منظور ہے لیکن ارکان سے الفت کا ہم اظہار کریں گے، ہم پیار کریں گے۔ Zaráttun Arkanor muhábbot dilor mazé asé, zaráttun Arkanor zobinor yad asé, tará raite dine gúm zai nofarer. Keéngoríyore nizor decót zaiyóre, cántir sáte aram goríyore, ekkán zindigiré haçaiyum. Eçé soóna bazi ól, kemfor mazé eçé así de gorí inot, notun bou zodi góror mazé aníle, zamai bou hotá hoibálla rasta asé dé eçé. Foóila din ratiya zamai bou dol óiye dé, ítara dunúzone monor hotá hoibálla rasta asé né? Soóna noóile, ek góror mazé bóle bou ainné dé zamaiye, thiañ foicá hóssa goijjé dé, góror dhaháttu udár goríyore. Ela zamai bou raitor 12 baze zettór mazé dol óiyore hotá hoór, éçe ekká muhábbotor hotá hoódde, éçe zamaiye bouré hoódde bóle, añáttu mone hoódde tor bukor bútore góli feillá. É tunor mazé uite fouti ola ze zattú hozzo goijjíl, íte hoódde, hoódde ittar nogólis, age añár thiañ uwá diyóre gól. Yá añára endilla zagar noné. Honíkkaye nizor mon bóri hotá hoibálla bouwór loi, nizor azzu furai kélaibálla bóliyore fuaindóttu zaga, bouwór loiyore cánti gorí zindigi goríbálla ekkán kamra, endilla fuain cúaindór loi bafe gúribálla bóliyore ekkán rasta Ruáingga koumottún asé? Nái. Yárfore yó Ruáingga koume Allah de Allar Rosulore foórai félaiye. Toi fusár loile, hoóde eçe kiyólla decót, góror mazé, age añára decór mazé accílam diya, rasta kusa, góror mazé uçán kusaité beçiyaindóttun ela foittó, ya enjoy gorí der. Góror mazé leftin ekkán bóri zaile arekkán kura foittó gañra. Ya kura noforé, góror bútore óile dó córhare añára eré loi zargói. Toi yattún aró cántir zindigi faibo hoçé? Iínoré cántir zindigi hoó de noó. Yárfore aiyóre hoóde añáráre ya córkare dedde íin loi cántir sáte zindigi gorír, decót zaile añáráre córkare ki dibo eçé? Córkare dedde bicí asé. Córkare diya íin loiyóre fet bóri bát háiye de hozon asé? Nizor zobinor mazé ya kéti gora cúru, kéti céc ói baade, kéti dete eri di baade, ebbe laásottún besana zade hodún keñsa moris, besana zade hodún thaiyón, bisana zade hodún baiyón, íin loiyóre decór uggúa sorottú lame de, nalattún hodún isa mas asé de, íinoré faát diyóre háiyo de, éndilla moza goríyoré sálon diyóre fet bóri bát háiye de kemfor mazé honnúa asé? Honikka nái. Eçé noó faibo íin zibonot. E thaimor mazé Allah Rabbul Alamin añáráre Kuranor de hádisor hotá fúni nizor zindigiré banaibálla buliyóre Allaye ekkán cúzuk goijjé, yián Allah Rabbul Alaminor ogana ehsáni. Hóde huzur, Arkanottún aiccí de azi 8 bosór, 9 bosór óigiyoi. Añára Arkanot zaibálla buliyóre becá-becí mehénnot kucíc ókkol gorír. Zaitó nofarír. Arkanot añára beggúlon zaibálla buliyóre fottí ekzonor dilor mazé asé. Zará bazi ól eçé ór Arkanor zobin zará nodeké, ítara foóra félle faribó de. Arkanor zobinoré eéñte foóraiyóre honikka nofaribó. Ze zobinor mazé maar feçottú baáir óiyi, ze zobinor mazé faliyóre, ze zobinor soil hái, ze zobinor gulagala hái, ze zobinor mas hái, añára boro óiyi, zobin yíanoré honíkkaye eto cóoze foórai nofaré. Allar nobi Mokka Córifor mazé 40 bosór zindigi goijjíl, 50 bosór. 50 bosór, 53 bosór Allar nobi Mokka Córifor mazé zindigi goijjíl de eçé, 40 bosór zindigir mazé Allar nobiye honó hoctho nofar. Allar nobir akhlak eén accíl de, Mokkar kafer mucrik ókkole Allar nobire matár uore raikkíl. 40 bosór furanor baade Allar nobi zettór mazé Allar nobir hañsé nobuwotor zettór mazé mohór lagiyóre, zettór mazé nobuwotor ziyán elan asé, yían gura duniyair muúntu zettór mazé zahér ór, Mokkar mazé kafer ókkol asé de ín Allar nobir ar suge sai nofaré. Ze Allar nobir fáisala sára 8 bosór, 9 bosór bocór mazé, bicí dhoóñr noó, Mokka Córifor mazé zibá Hajore Aswad hoóra, Hajore Aswad Mokka Córiforé bená gorí baade, ebela Hajore Aswad zibá asé íbaré hoçé rakíbo, iínolla buliyóre kafer mucrik ókkole báfir. Yárfore báfa sinta gorí zaga ekkán thík goijjé, ebela rakíbo hone? Yíanolla buliyóre báfa cúru goijjé. Ebela ek gucthí hoódde hoódde añára rakíyum, arek gucthí hoódde añára rakíyum, arek gucthí hoódde añára rakíyum, arek gucthí hoódde añára rakíyum. E thaimor mazé Allar nobittún bafó nái, maiyó nái. Síyor fua. Ebela Allar nobir Edún maincé zettór mazé hoijja fózza ói zargói, thaim yíanor mazé ekzone hoódde, tuáñrar mamala yíanoré somadán gorí faribóu de uggúa manúic asé, uggúa fua asé. Íbaré dhaki anógoi. Zaiyóre Allar nobiré dhaki ainné bar Allar nobiye hoódde, "Cómoccá nái, tuáñrattún hoijja diya noforibóu, hoódde ekkán rumal anó." Rumal ekkán ainné, hoódde, "Sair kunottú sair gucthíye dóro." Zattú zattú Hajar Aswodoré dóriyoré loizaitó mone hoór, beggúlore rumal yíanoré sairó háttú dóro. Hoódde éçe uore Hajar Aswod íba do. Fattór íba diyóre logiyé zaga ziyánor mazé thík goijjé, ebela lamaibó hone. Yían mazé eribár cómot mazé beggúlore fúañti cúndor gorí eri nofarér. Beggúlune kafer mucrik zedún asé Mokkar mazé, beggúlune ettefak de Allar nobi eronor mazé. E thaimor mazé Allar nobi ho bosór? E thaim Allar mosjid ziyán fisóttu bena goijjíl, e thaimor mazé Abdul Muttalib accíl. Abdul Muttalib mara giyé de 8 bosórot. Tóile 7 bosór, 8 bosóror mazé Allar nobir boc. Tóile Allar nobiré ekka ekka cómman goijjé né bicí goijjé? Gura halot do. Kintu zettór mazé Islamor dawot diya cúru goijjé, Allar nobiré ar Mokkar mazé cúddor sañsai diyé no fare. Abu Lahábor dóil maincé, ze Abu Lahábe Allar nobi duniyair mazé zettór mazé aiccé, ítar uggúa bañdi accíl, ítattú uggúa bañdi uáiyore zaiyóre hóbor hoódde, onor boro bái Abdullattún uggúa morotfua óiye. Eén hoibár fúañti fúañti Abu Lahábe hoódde, toré hoódde aññí hoódde azad gorí de félai. Allah Robbul Alomine yíanot táiyore bóle Abu Lahábore fottí cóbbar din azafor mazé ekka gorí hálka goríbou. Cúde kiyór zoriya? Allar nobi óiye de yíanor kúci zahér gorí uggúa bañdi azad goijjé de yíanolla. E Abu Lahábe Allar nobi zettór mazé rasta bái añçe, rastar mazé keñça di diyóre Allar nobiye hoctho fabán goittó. Kafer mucrikore hoilé Allar nobi sóidar mazé foillé Baitullat, uottún uçót zula ditó. Endilla gorí hoctho dite, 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 tarfore yó manúic musolmanor. Ebela ítara uggúa karfi diyé de, Hozorot Abu Jahílle uggúa miting matá ere karfi diyé de, tuáñrattú zodi bafdadar dinor dórmo yíanoré basaitó mone hoó, tuáñrattú ekkán ham gorá foribó de yían óilde, Muhámmod loiyóre ei zobin yíanot, Mokka Córifor bútore zedún manúic asé, honó maincóre Muhámmod loi dol óito nodiya foribó. Musolman óile ók, omusolman óile ók, kafer óile ók, mucrik óile ók, ze honó kiyóre, tuáñrattú ki gorá foribó? Íbar loi dola óito nodiya foribó. Añáráre eggúa ratiya, raite dine karfi dile monot asé né? Tinnúa manúic ekku ódor dol ói no faribó, mosóidot zaiyóre nuwás fori no faribó, maikor mazé azan di no faribó. Endilla hodún hotá no hoitó? Íba entú dilla, ítara entú cíkiyóre aiccé de. Ebela Abu Jahílle zettór mazé fúnai de félaiyé, sáhabaye keram ókkol Allar nobiré sai no faredde dór farar. Ela ek din ói giyói, dui din ói giyói, tin din ói giyói, honíkkaye Allar nobi loi dol ói no farer. Hozorote Yasir rodiyallahu taala anhu uggúa sahabi, íbar bibi Hozorot Sumaiya rodiyallahu taala anha, tará dunúzone bóle ek din ecáror fore raite dine gúm zai no farer, honíkkaye bát hái no farer. Tará Allar nobiré sóke sai no farer, Allar nobir loi mulakat gorí no farer. Yíanolla bóliyóre ítara bóle ek din ecáror nomazor fore raitor rait nicit eçé háttun Abu Jahílla sairó háttun kafara diyé. Honíkka honó Muhámmod loi dol ónne tuáñra yíanoré saiyó. Eén hoiyóre zettór mazé sairó háttun fara diyé, raitor rait bóut táke. Dinor mazé hodún bák gorí diyé, raitor mazé hodún bák gorí diyé. Hozorot Yasir rodiyallahu taala anhu ye bóle bibiré hoódde, "Ó adoror bibi, aijja tin din foijjonto ki óiye, mor feçor mazé bát no zar, mottú ratiya gúmo no dórer. Mui hoóñtte keén goillé mui Allar nobiré dol ói faijjum de, more ekká rasta dahái do." Eén hoibár fúañti fúañti Hozorot Sumaiya rodiyallahu taala anha hoódde bóle, Ó adoror sábi Yaser, tuáñttú sinta gorá no foribó, sinta gorá no foribó. Tuáñr fúañti aññí yó zaiyum, aziya raitor rait nicif mazé gura duniyar insán ókkol beggún zettót mazé aram goríbo, thaim yíanor mazé honíkkaye añáráre sukó no dekíbo, honíkkaye añáráre loot no faibó. Hoóde thaim yíanot zaiyum. Eén hoói uggúa gura fua accíl, maa baf dunúzon zettót zargói, zodise zargói de óile, e fua íbare kulot hone loibó buli hoóiyoré fua uáre yó kulot loiyé. Tará tinizon aiyóre sur gorí hondá háttú fara asé, hondá háttú fara nái, iínoré sai saiyoré, bála sai aibár cómot mazé honíkkaye taráre loot no fa. Honíkkaye loot no faiyóre Allar nobir duaror mazé aiyóre hoódde, "Assalamu alaika ya Rasulallah." Ó Allar nobi, aññí Yaser aziya 3 din foijjonto óigiyoi de. Tui nobire suke no dekír de, tui nobir loi mulakat gorí no farir de. Aññí Yaser aziya 3 din foijjonto óigiyoi, mottún ar bordac no aiyé de. Aziya zodi Mokkar kafer ókkole more zodi haçi felaileyó, more zodi mari felaileyó, yar fore yó mui onore saibálla buliyóre toiyar óiyore aigiyum boi de. More ekka goríyore taratori duargán kúli do na. Eén hoibar fúañti fúañti Allar nobi duaroré kúli diyé. Duar kúli diyóre saádde Hozorot Yaser, eçé áttu saádde Hozorot Sumaiya rodiyallahu taala anha, ar uggúa gura fua kulor mazé asé, tará dunúzonor. Allar nobi hoódde, "Ó Yaser, Mokkar mazé kafer mucrek ókkole elan gorí diyé de no fúnon né? Baitullar Héramor debalor mazé lekí diyé de yían no dekón né? Ze añár loiyóre dala hoibó, ze añár loiyóre hotá hoibó, manúic íbare kotol gorí felaibó hoiyé de no né? Toóu ka tuñí engoríyore eçé aiccó?" Hoóde, "Accá, thík asé, tuñí aiccó. Añáre deikkó né?" Hoóde, "Deikkí." "Sai faijjó né?" "Sai faijjí." "Fozor no façite tuñí añdare añdare taratori góror mazé zogói, taratori zogói." Ebela eén hoói Allar nobiye Hozorot Yaseroré duñrai diyé, addán fotor mazé aiyóre ó fara olaye dóri felaiyé. Fara ola dóriyoré Abu Jahillar hañsé hóbor foóñsade, "Ó añárar zimmadar Abu Jahal, Yasere Allar nobir loi dola óiyore aiyér de añára loot faiyí, ehón keén goijjum?" Abu Jahille hoódde, "Tuáñra ittar raái do." Ittar rakí diyóre Abu Jahale hoódde, "Haliyar dinor mazé Mokkar mazé zedún manúic ókkol asé, beggúnore moidanor mazé dola goró, dola goríyoré tará beggúnor muúntu itará dunúzonore sáza diyum." Eén hoói razi. Ebela fójor fáitte. Fójor fári baade elan gorí gorí, goli goli elan gorí gorí, manúic ókkol beggún mojlisot házir goráiye. Házir zettót mazé óiye, sairó dháke manúic ókkol Hozorot Yaser rodiyallahu taala anhure mazóttu tiya goráiyoré, bibire hoódde, Yaserore hoódde, "Tuáñra hontú aiccó de?" Hoódde, "Añára aziya tui 3 din óigiyoi de, tui karfi diyós de. Hozorot janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamore suke sai no faribó, honikka íbar loi dola ói no faribó, íbar loi honikka hotá hoi no faribó. Zodi se hoódde óile íbare tui kotol gorí felabi de hotágan elan gorí diyós. Añárar feçor mazé bát no zar, sukor mazé gúm no aiyér, honókkan ham gorí no farir, añárattú ocántiye bordac gorí no farir de." Hoóde, "Ótolla aññí ar bordac gorí no fari, aññí hoóde Allar nobiré saitó gelam de. Yá tui ki hoódde hoó." Abu Jahale hoódde, "Thík asé, saitó giyói, súrai giyói, ehón Islam dórmo firai de. Zodi se Islam dórmo firai no dódde óile toré mari felaiyum." Hozorot Yasere formadde, "Ó Abu Jahal, aziya aññí Allar nobiré suke saiyóre aiccí de. Allar nobir loiyóre hát loiyóre hát bazai di mulakat gorí aiccí de. Yíanor bodolat tái zodi añáre tui 100 bar mari zinda goríyore zodi 100 bar kotol gorós, añáttu yíanor bodola honódin no óibo, honódin no óibo. Añí Islam dórmo yían añáre zodi 100 bar mari baade, 100 bar zodi zinda goilleyó, añí Islam dórmo yían firai no diyum. E tunot Abu Jahíle maar kulottún fua uwá loi uor mikká mela di. Kitab ola lekédde, hóde uor mikká bóle 40 gos uiththé uor mikká. 40 gos óile hoó át? 80 át. 80 át uottún tolottú toluwar buwá diyé. Ebela fua íba aiyére toluwaror matát aái fori ekultú ekultún gañti giyé. Yárfore Yaseroré hoódde, "Yaser, yó óile firai di." Yaser rodiyallahu taala anhu Abu Jahloré hoódde, "Endilla fua uggúa no, 100 mari félar dorhar nái. Kintu nái, zar uore iman ainní, zare Allah buli hoi mani loiyí, zare Rosul buli hoi mani loiyí, íbare honódin fir di faittám no." Eén zettór mazé hoiyé, Abu Jahale duwá uñth magai ainní. Uñthor dui théngor mazé uggúa uñthot ekkán rosi, ar uggúa uñthot ekkán rosi. Endilla goríyore aníyore diyán théng, Yaserottú diyán théng, e diyán théngor mazé ar diyán rosi baindé. Rosir matáinna diyán. Diyánoré uñthor théngot baindé matáinna, ar diyánoré Yaseror théngot bañdí. Mokka Córifor mazé bóle faár asé de inot, gas nái, sara nái, fata nái, endilla meçi, norom meçi nái. Ziyántu zaibo zouk, noóile balu, noóile fattór. Balu ziín asé iín bóle goromor mazé. Honíkkattú zodi badam holat diya há foredde óile, añárattú balu iín loizai sulat diya fore, diya fore né no fore? Mokka Córifor mazé zibá balu asé, balu ibá zettór mazé bóle belthík ói zagói. E belthík óde thaimor mazé, e balu iínor mazé zodi 3 minit, 4 minit zodi badamoré dháli diyóre zodi se rakédde óile bóle, hóde badam iín sular mazé zendilla holat diya ói zagói, hóde yáttun aró bicí barik gorí ói zagói. Tóile ekka ekka gorom né bicí gorom? Añára yá ziín badam eçé holat de, badamor balu iín sular uore tákile eçé honíkka oñl diyóre tái faribó de asé né? Nái. Yár foriyó yáttun aró bicí gorom ódde óile, e Yaser rodiyallahu taala anhure bóle sesai sesai, hot bout totún sesaiyóre abbar ainné, ainné de thaim yíanot. Hóde Yaser rodiyallahu taala anhur kessú rokto balut bazi giyói, kessú rokto hoccílar mazé bazi giyói, kessú gusto hoccílat bazi giyói, ar kessú rokto balur mazé bazi giyói. Eddúror mazé foran asé, mati fare. Yaseroré hoódde, "Ó Yaser, aijjó cómoi asé, ekka goríyore firi ai. Tui zodi firiyore aijjós goi de óile, toré eddúror mazé basai felaiyum, toré kotol no goijjum." Yaser rodiyallahu taala anhu formadde, "مصیبت عین راحت اگر ہو عاشق صادق، مصیبت عین راحت اگر ہو عاشق صادق، کسی پروانے سے پوچھو کہ جلنے میں مزہ کیا ہے۔" Ó Abu Jahel, tui añáre musibotor mazé bicí duk fari buli tháijjós néki? Bicí hoctho fari buli tháijjós néki? Ó Abu Jahel, yían no buzís. Tui añáre zedún hoctho dibi de, zedún perecanit felabi fela, zedún ocánti dibi de, kintu nái, Allah de Allar Rosulore honódin forai no faijjum. Eén zettór mazé hoiyé, Yaser rodiyallahu taala anhure bóle, uñth foila uzu uzu duñjjil, abbar uggúa uñthore uttor mikká gorí di, ar uggúa uñthore doin mikká gorí diyóre zettór mazé bóle bari maijjé. E uñth dunúa uggúa uttor mikká, uggúa doin mikká zettór mazé giyói, Hozorot Yaser rodiyallahu taala anhu fáñt gorí siriyóre bóle diyan ói giyói. Aziya añára e hotágan buzí sai de. Ó Arkanor musolman ókkol, ze musolman ókkol aziya 10,000, 5,000 thiañ loi Islam dormo yíanoré bisi felaibálla toiyar ói giyói de. Sahabaye keram ókkole bazi ókkol Islam dormo yían añárar hañsé foóñsai de bicí hoctho gorí. Aijja zodi Yasiror zodi dui bák goríyore zodi no felaito, Islam dormo yián añára foijjonto aiyóre no foóñsito goi. Allar nobire zodi se matá, Allar nobiye zodi matát bari no háito, ya Islam dormo yián añára foijjonto aiyóre no foóñsito goi. Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu zodi balur mazé neçai no óitto buliyóre, ibá hoctho inore bordac no goitto buliyóre añára foijjonto Islam dormo yián ai no foóñsito goi. Endilla goríyore, hoctho goríyore Islam dormo yián añára foijjonto foóñsai de. Ó Arkanor musolman ól, aijja Islam dormo yiánore endilla obosta buzíyore keéngoríyore bisi felai de. Yar fore bóle Hozorot Sumaiya rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó Sumaiya, tor fua mori giyé de yíalloi perecan no ós, tor zamai mori giyé de yíalloi perecan no ós, tore añí añárattún sombotti asé de éntun, tottú zedún lage yíattún aró dhobol gorí diyum. Dui lombor mazé Yasiror zagar mazé tore Yasirottún aró uggúa barik sai zamai diyum. Tarfore yó Islam dormogán firai de." Hozorot Sumaiya rodiyallahu taala anha formadde, "Ó Abu Jahal, añár fua mori giyé de yían loi añár dil gámi zaiboi, mootor bói golibo. Añár zamai mori giyé de, añár zamaire cóhid gorí felaiyé de, yían loiyóre añí perecan óiyum, ocánti óiyum, en buijjós né ki? En no buzís, en no buzís. Mui hañdor modde mottú sukor faní aiyér de kiyólla hoi faro né? Allah Rabbul Alamine añár fua uore jonnotot golai der, añár zamai uore jonnotor mazé golai der. Duniyair mazé añí loiyóre Yasir loiyóre ek balucot accílam. Dunúzonor mazottún fua uore loiyóre bicí kéladula goijjílam. Aijja more felaiyóre tará dunúzon jonnotor mazé golor goi. Añí ki eçé ekela táigiyum buli hoi mottú perecani aiyér de. Étalla hañdir de." Étunot Abu Jahale bóle guccá goríyore Hozorot Sumaiya rodiyallahu taala anhar corom zagattú bóle súrire mariyóre, ór mikká bóle fáñt gorí siriyóre diyan gorí felaiyé. Tóile sahabaye keram ókkole ekka ekka hoctho goijjé né, bicí hoctho goijjé? Yar fore yó tará Islamore firai diyé né no de? No de. Aijja bazi ól oinno ginor hotá bad do. Arkanor musolman ól zará decót táite musolmani kolima foriyóre musolman óiyore, kolima ibáre basaibálla buliyóre Bangladecór mazé aiyóre foóñiccé goi. Beggúnore kolima basaibálla aiccé de no né? Honikka zodi entu cúde biya giyá dó bad de felo, dórmo dó bad de felo, Mogor maiyafua uggúa biya gorí ibáye hoóde endilla gorí soliyum hoitó buli honikka tóa foittó né? No foittó. Ítarattu uggúa zorfa zodi añáttu aintam, añáttu uggúa zorfa tarot ditam, honikka tó dec yíanor mazé aiyóre híjorot gorá no foittó. Cúde añára taráre, tarár dórmore, ítarar ze solafira asé, Islam dórmor uldha ziyán asé, yíanore añára no gorí accílam de tolla, añáráre tará zulum goijjé de, e zulum yíanore bordac gorí no farile, bordac gorí no fariyóre Islam dórmore firai no di. Honikka firai diyé de asé né? Añáráre enguri zulum goijjé de, añáráre enguriyóre maijjé de, Arkanor musolmanore ze zulum goijjé, endilla sahabaye keram ókkolore ze zulum goijjé, íin loiyóre saite saile borabor. Tarfore yó musolmane Islam dórmore firai dil de asé né? Arkanor musolmane Islam dórmo firai dil né? No de. Beggúne kolima ibáre basaibálla híjorot gorí Bangladecót aiccí. Aiccí né no aiyí? Aiccí. Ó bazi ól, eçé aiyóre honíkkare mari no farer, honíkkare dóri no farer, honíkkare loizaiyóre bon gorer no hono. Nomás foredde ítare loizaiyóre sáza der né, ruza dóredde ítare loizaiyóre marer né, forda mozin soledde maiyafuare honodin góttu nelaiyóre beizzoti goijjé de asé né? Nái. Noto onor baade yó aijja Arkanor musolman ókkole córiyotore bisiyóre, imanore bisiyóre, 5,000 tiya, 10,000 tiyalla, aijja bazi ól imanore bisi feledde, ítara ki Islamore basaibálla aiccé neki nizor izzotore bisibálla buliyóre zaga yíanot aiccé? Añárar ek lombor izzot óilde iman. Iman yíanore bisibálla aiccé né neki basaibálla buliyóre aiccé? Te aziya Allar nobiye Mokkattún Modinar mazé hijrot gorí baade, bazi ól, Mokkattún Modinar mazé hijrot goródde, sahabaye keram ókkolore edún zulum gorónor baade, Allar nobire edún zulum gorónor baade yó, Allar nobi bóle zettót mazé Mokkattún firiyóre aizargói, Mokkattún Modina hijrot gorí aizargói, uggúa faáror gúnsir mazé góliyoré, Allar nobi fissá firi sai saiyóre háñder. Zettót mazé háñder, Allah Rabbul Alamin Allar nobiye sukor faní zaredde ínoré bordac gorí nofarer. Tór mazé Allar nobiye bóle, Allar nobire Allah Rabbul Alamine formadde, "Ó añár Habib, tuáñttu perecan ówa noforibó, ocánti ówa noforibó, bicí cómo nái, olfo cómor mazé tuáñre abbar aññí Mokka Córifor mazé golai diyum." Toi Allar nobi Mokkattú Modina hijrot gorí 8 bosóror mazé abbar Mokkar mazé góllil goi. Ho bosórot? 8 bosórot. Keéngorí góllil? Añárar íba loi Allar nobir íba loi bicí beccóm. Allar nobiye ki goijjíl, añára ki gorír, ya ó bazi, ya saitó sailé, óre Amerikar mazé mitingor mazé Ruáingga fua uggúa hotá hoódde, ítar hotáre eddúr biccác de, eçé zaiyóre decór mazé zaiyóre hodún zan de féledde, ítarar gín honó jinís uddú no. Boóut zone Sóidulla Falla mastor, fua íbaye Amerikar uggúa boiçókor mazé boiçókot éçe tíyaiyóre hotá hoi faijjé. Házar noó, lak lak maincé fua íbare bahádur fua, hímmot ola fua, bagór fua. Endilla Facebookot, YouTubeot, TikTokot. Macór mazé homot duzon anik no morer Arkanor zobinot. Macór mazé duzon no morer homot, saitó sailé bosór goríle 70 uore fuain mori zargói Arkanor zobinot. Honíkkaye ítarallá bóliyóre bahádur fua de hotágan honíkka hoiyó de asé né? Nái. Nái. Yar decór baire zará asé, ítara WhatsAppor kuna uggúa sibiyóre, "Ó bazi ól, tuáñra eçé ki goródde, kemfor mazé boóibe hoódde, tuáñra zaiyóre decór mazé zaiyóre jihad goró goi na, larái goró goi na, añára eçé decót zaiyóre keén goittám? Tuáñra eçé zaiyóre cántir sáte zindigi goródde, añára kemfot así de tolla." Kené? Añára zodi decór mazé azadir sáte zodi tái faridde óile, bedecór mazé eggúa Ruáingga kuñir uddú táite nodibó. Eéte maincór hotá bad do. Kiyá? Ítarare eçé zaga dedde kiyólla? Musolmane decót ocánti fadde, ocánti fadde tolla ítarare assóro diyé de. Toi decór mazé musolman cántir sáte tákile, honíkkare eçé táite dibó fán lage né? Táite nodibó. Toi kintu ítara éçe WhatsAppor kuna sibi sibi ziín hoóra, íte mone mone Allar hañsé dua gorédde Ruáingga gín eilla beizzotit tók zibon bór. Kiyá? Ruáingga gín eilla beizzotit tákile íte honódin decór mazé zaa noforibó ítattu ar. Íte éçe assóro faibó, cántir sáte tái faribó. Sáhabaye keram ókkole ín nógoré. Sáhabaye keram ókkole Mokkar mazé 8 bosóror mazé firi giyé dé, añára Amerika zaiyóre hotá hoiyí, Cinaiye bisar goittó aiyér, endilla Londone sáiggo goittó aiyér, Raciyaye añárálla bóliyóre Daktor Yunus loiyóre mocuwara gorér, endilla gorí goríyóre ziín goréra, iín añára hono hofán, eçé báza beçaindottún fuain óibolla uçé fissá goré eçé faní lagiyé fán óibo. Beggúlun tái faribó. E Ruáingga koume Amerikar mazé zaiyóre Donald Trump zibá hoór raza, Ítar loi hotá hoiyóre Amerika loi no faribó. Raciaye zodi se Bormar loiyóre mocuwara goríyóre Ruáingaré foóñsa dibo, din no de hotá. Bangladecor dhaktor Yunuse Ruáingar loi, endilla Bormar sorhar loi hotá hoi Ruáingaré foóñsa dibo, din misá hotá. Zedún e pelain gorér, ín beggún buá. Kiyá? Ín hondilla óibo hoi faro né? Ó bazi, góror mazé zorfalla futolla bou tuwar. Bou tuwaite tuwaite saár duan ekkán mazé zai, íbaye bou tuwaite tuwaite óra noire ekkán saár duanot zaiyóre boiccé goi. Boiyóre saá ta hádde, eçe manúic ar uggúa kol gorédde. Maincóre hoódde, ó bazi, añár uggúa zorfua asé dé, zorfua balla uggúa zamai tuwaic asé na? Ite fúinne, ite fúniyóre hoódde, ó bái, tuáñr zorfua keén? Hoódde, Allar rahámot, hoódde, añár zorfuattú honó jinísor una nái. Ki ki asé? Bár rañdátó gom, sálor rañdátó gom, hoor dúató gom, óur óurir hédmot gorátó gom, zamair hédmot gorátó gom, fañs ottó nomázor mazé yó gom, beggúlla gom. Toi endilla óile tó añáttu uggúa bou tuwaidde endilla sai. Eén zettór mazé hoiyé, accá thík asé, tuáñttú ar zamai tuwa no foribó, añáttu fua uggúa asé bicí barik. Ebela biyai dola goríyóre, thiañ foicá hóssa goríyóre bou górot loi aiccé. Bou górot aní baade raitta zettór mazé zamai kamrár mazé góille, zamairé hoódde, tuñí aile ekkánot tái no faijjum, tuñí falongot táile añáttu meçit táa foribó, añí meçit táile tuáñttú falongot táa foribó. Ite saádde ó, itaráre ar dháka zaito no de. Ite fójorottór mazé nomás foitto zargói, bafe hoódde ibá ki harbar? Fuaye honó dórmo tórmo kessú no cíke né, gusól tusól no gorí fójorot nomás foitto zargói. Ek din óiye, dui din óiye, tin din baade saádde bafe dóri felaiyé fuaré. E ki oba, ó fut tui iín ki goró tui? Manúic eilla zodi se zani fúniyóre, eilla gaa nafakot zodi nomás foródde óile, manúic ibá kafer ói zagói. Tui iín ki gorós? Hoódde, ó bazi, toi añí nomás foródde noór néki? Noór toó, kiyólla noódde? Tui nafaikka galo gorí nomás ká forór? Hoódde, añí nafaikka galo hoótto nomás foillám. Toi torólla bou ainné de aziya tin din ói giyói, tui honódin de añí gusól goijjó de no dekí. Toi tui bou ainné de ibáye añí gusól gorí de ham ín goittó dile na gusól goijjóm, noóile kiyólla gusól goijjóm? Keén? Hoódde ibá falongot táile hoódde añáre meçit de né, añí meçit tákile falongot táki. Añára dunúzone hoódde tar dine tái no fari. Ebela biyaire dhaki ainné, biyai, tuáñr zorfar de tarif bicí hoilá, ín beggúlun tó betal falla, kiyá? Añár zorfaye bát salad rañdí zane de, rañdí no zane né, zane tó, nomás dúa, ín tó fakka. Ar tuáñráre ekká saá ta binná fozorot no de né, hoódde ín beggúlun de, thík asé. Toi tuáñr zorfaye añár fuabáre lama tere hoódde, hoódde añár zorfaye morotfuaindór baiccá ói no fare. Añár zorfaye morotfuaindór baiccá ói no fare. Biyaittú bela keén hoibó, keén homan laibo, homan lager. Guñça dheer usal óito no, matá sá bari mari fella. Íbattún uin beggúlun tákile, yián zodi no táke zibonor mazé, íba maiyafua, biya goré de maiyafua óibo né? Ya añárattún, ó bazi, fañs ottó nomás foré de maiyafua bála buli hoó, Amerikar mazé hodúne bisar der, Raciyaré hodúne bisar der, Indonesiaré hodúne bisar der, Kanadaré hodúne bisar der, Londonoré hodúne bisar der, Raciyaré hodúne bisar der, éilla Cinaré hodún bisar der, lasre Dhaktor Yunusoré baf dhaker, añárar ekká decót loi zai dibo buli hoi. Ó bazi, zinisottú zodi asóllán zodi no aiyé de óile, itará beggúlun, iín beggúlune zedún goribo goró goi, honódin Arkanor musolman nizor decór mazé zai no faribó. Arkanottú Ruáingga koum iíne bair ódde 1972 óite loi, honíkkaye azadir sáte añáre nationality loiyóre decór mazé gólai diyé, eén hoiyóre honíkka zagar mazé honíkkaye endilla hoiyé de asé né? Nái. Ruáingga cúde 8 bosór híjorot gorédde no. Ó bazi ól, 91 ttú híjorot goijjé, 72 ttú híjorot goijjé, 78 ttú híjorot goijjé, 2012 ttú híjorot goijjé, 2017, 16 ttú híjorot goijjé, 2017 ttú híjorot goijjé, 2024 ttú híjorot goijjé. Aij foijjonto honó koumolla, aziya gura duniyai enguriyóre Ruáingga koumolla bafor buli hoódde, honódin honíkkaye honóggua Ruáingga koumoré nizor decór mazé zoi zai, íbaré nationality card di, íbaré zobin loi di, íbaré gór loi di, íbaré tor gorí di, endilla gorí azadi zindigi honíkkaré diyé de asé né? Asé né? Nái. Honódin e Ruáingga koum iíne zendilla goríyoré decór mazé zaito sar, ín honódin zai no faribó. Honódin zai no faribó. Tóile keéngorí za foribó? Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam Mokkattún Modina hijrot gorónor baade 8 bosóror mazé abbar Modina, Mokkar mazé wafes giyé dé. Keéngorí óre hoi faro né? Allah Rabbul Alamine ítarar sifotoré boyan gorédde, ítarar zindigiré boyan gorédde, ze zindigi gorónor duara ítara abbar decór mazé wafes zai faijjé. Toi Allah Rabbul Alamine formar, Muhammadur Rasulullah. Muhammad íba Allar Rosul. Yíanoré beggúnottú mana foribó. No mane de íte kafer. Muhammadoré Allar Rosul no mane de íba kafer. والذين معه أشداء على الكفار. Íbar sáñti zará accíl, sáhabaye keram ókkol, Allar nobir zedún sáhabaye keram ókkol accíl, ítara kaferor mukabelar mazé bicí sokto accíl, bicí sokto accíl kaferor mukabelar mazé. Ó bazi ól, decót zai, kaferor mukabelar mazé zai, ítara ekzone arekzon loiyóre, ó bazi, mukabela gorar mazé mori zaiboi de, éçe zaiyóre théng bái zaiboi de, éçe zaiyóre át háçi zaiboi de, éçe zaiyóre matá façi felaibó de, íinoré ítara giyan no goittó. Ítara íin loiyóre honódin forwa no goittó. Kaferor mukabelar mazé bicí sokto accíl. Ítara zaile mori zaiboi de hotá yían zani baade yó zaitó. Gozwaye Muta, zibá Allar nobiye nize no za, sáhabaye keram ókkolóre de farailde uggúa gozwa, uggúa lorai. Íbar mazé sáhabaye keram ókkol de feçáiye de éçe tinnúa zimmadar basi di. Hoói diyé de Allar nobiye, hoóde foóila cúrut tuáñrar bútore zimmadar óibo de Zaid bin Haresa rodiyallahu taala anhu. Honnúa? Zaid bin Haresa rodiyallahu taala anhu. Dui lombor mazé Jafar ibne Abi Taleb rodiyallahu taala anhu. Tin lombor mazé Abdullah ibne Rawaha rodiyallahu taala anhu. Ítara tinizon zodi cóhid ói zagói, ítara tinizon ki ói zagói? Cóhid zodi ói zagói, yárfore tuáñra beggúlune mocuwara goríyoré, hoóde tuáñra uggúa zimmadar banai diba. Tuáñra uggúa ki banai diba? Zimmadar banai diba tuáñrar bútottún. Ekkán hotá buzí lo de, Allar nobir zubanottú ze hotágan bair óiye, honnán? Ek lombor mazé Zaid bin Haresa rodiyallahu taala anhure zimmadar banaiba. Íba zodi cóhid ói zagói, tóile yían ekine ne cúba? Íba cóhid óibo de yían ekine ne cúba? Yekini, kiyá? Allar nobiye hoói fare. Íba ki ói zaibo de yían? Cóhid ói zaibo de yían. Íba iye cóhid ói zaibo de yían hoói fare de tolla. Íbar zagar mazé areggúa zimmadar basi diyé de. Yárfore Jafar ibne Abi Talebore zimmadar banai diyé. Íba cóhid ói zargói de óile abbar Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhure zimmadar der. Ebela tará tinizon cóhid ói zailói, en hoiyóre hotákkan no hoó, tóile buzá foredde, ítara tinizon garanti diya ki ói zaibói? Cóhid ói zaibói. Ítara yían hoói fari baade yó, ítara laráittú dáiye óine náki laráir mazé giyé? Ítara engoríyoré kafer loi larái goijjé dé. Bazi ól, eçé háttun, musolmanor eçé háttun 3000 sahabi, mattor hozon? 3000, oçé háttun 1 lak. Larái gorér, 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 gorér. Zaid bin Haresa rodiyallahu taala anhu duniyattún cóhid ói giyói. Allar nobi janab Rosule Kerim sahabaye keram loiyóre endilla goríyoré samna samni boiça. Allar nobire hóbor foóñsar, zuddór hóbor hone foóñsar? Hóbor ín hone foóñsar? Allaye foóñsar. Allah Rabbul Alamine hóbor foóñsar de, ó añár Habib, tuñí zimmadar banai de feçáiye de Zaid bin Haresa rodiyallahu taala anhu cóhid ói giyói. Allar nobi sahabaye keram ókkolore, ó mor sahabaye keram ókkol, añár sahabi Zaid bin Haresa rodiyallahu taala anhu jonnotor mazé gólor goi de, hoda añí hoda dekí. Dui lombor mazé Hozorot Jafor ibne Abi Taleb rodiyallahu taala anhu zimmadar boinné. Lorai gorér, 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 gorér. Eçé háto 3000, oçé háto 1 lak. Ekzonor fisé 33,000, 1000-or fisé 33,000 dóre foijjé. Ekzonor matá gona 33-or uore foijjé. Lorai gorér, gorér, gorér. Jafor ibne Abi Taleb rodiyallahu taala anhur bóle ziyán denat asé, yíanoré haçi felaiyé. Dui lombor mazé Jafor ibne Abi Taleb rodiyallahu taala anhur eçé hár baát ziyán asé, yían haçi felaiyé. Allar nobiye tunor mazé Allah Robbul Alaminor hókum mozin Jafor ibne Abi Talebore ze hoctogín der, íbaye ze zulumín hár, yar fore bóle zandare, boutare, duni duwale enguriyóre bukot loi táikke. Lorai gorér, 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 fisóttu tir uggúa mariyóre íbare cóhid gorí felaiyé. Ebela zettót íba cóhid ói giyói, Allar nobi sáhabaye keram ókkolore hoódde, ó sáhabaye keram ókkol, Jafor ibne Abi Talebor arekkán nam asé de Jafor Toyyar. Toirun mani fak, faik. Íbaye yían duniyait táite no fa. Jafor Toyyar nam yían hoçé táite no fa. Duniyait táite no fa. Zettót mazé íba cóhid ói giyói, Allar nobi sáhabaye keram ókkolore hoódde, ó sáhabaye keram ókkol, hoódde añár Jafor gozuwar mazé, lorair mazé zuddó goríyore cóhid ói giyói. Allah Robbul Alamine íbar hát din yían kafere haçi felaiyé dé, yíanolla bóliyore Allah Robbul Alamine dui hátor bodolar mazé hoódde diyan fak diyé, fak din yían loi uñri uñriyore jonnotor mazé golór goi. E yían tó nam yían diyé dé Jafor Toyyar. Ebela tin lomboror mazé zimmadar boinné dé Abdullah bin Rawaha rodiyallahu taala anhu. Íbaye lorai gorér, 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 gorér. Akérottún íbaye cóhid ói giyói. Yar fore sáhabaye keram ókkol beggúlone mocuwara gorér dé, añárattú tó tinnúa zimmadar accíl dé, tinnúa furai giyói. Ehón añára zimmadar haré banaiyum? Ebela éçe mocuwara goitté, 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 thaim íbar mazé Háled bin Wolid rodiyallahu taala anhu ye zuddó íbat asé. Háled bin Wolid rodiyallahu taala anhur foóila zuddó íba, foóila zuddó. Ebela Háled bin Wolid rodiyallahu taala anhure zettót mazé zimmadar hísabe basi loiyé, Háled bin Wolide hoódde, aññí íba foóila lorai, aññí lorair honó ekkán malumat añáttu nái, honó ekkán estimate zendilla gorí gorá fori nái, no zani. Tuáñra eéñtte añáre zimmadar banai dilé, musolman ekkán óñçiballa ekkán dhor asé. Sáhabaye keram ókkol beggúlone hoódde, 10 zone ziyán faisala goré, hoódde yían mazé Allar rahámot asé. Tuáñre beggúlone faisala zettót mazé goijjé, tuáñttú hoódde yíanoré tulí lowa foribó, zimmadari yíanoré tulí lowa foribó. Tór mazé Allar nobiye bóle sáhabaye keram ókkolore hoódde, ó sáhabaye keram ókkol, hoódde Allah Robbul Alamine toluwar ekkán de feçáiye, toluwar ekkán de feçáiye. Hoódde ebela musolman ókkolore honikka yó óñçai no faribó. Musolman zitiyóre firiyóre aibó. Yíantu diyé dé Hozorot Háled bin Wolid rodiyallahu taala anhure Saifullah. Allar ki? Toluwar. E Háled bin Wolid rodiyallahu taala anhu, yíantu óite loi zedún zuddó bóle Háled bin Wolid rodiyallahu taala anhu goijjé, honó zuddór mazé firiyóre wafas aá no foré, honódin aá no foré. Akerkar zaiyóre, e ítara 1 lakor fore abbar 2 lak ainníl. Sáhabaye keram ókkolore ebela lorair sistem zibá asé, íba Háled bin Wolid rodiyallahu taala anhu bodoli félaiye. Eçé hárgin oçé háttun, eçé hárgin oçé háttun, íinoré báfiyóre, ebela kafer ókkole deké de, eçé háttunó notún manúic, oçé háttunó notún manúic, eçé háttunó notún manúic, eçé háttunó notún manúic. Zettót mazé dekér, ítara aró hodún magaiyé. Kafer. Ekku mattar mazé 3 lak, 3 lak loiyóre ítara lorai goitté, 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 akérottún za accíl ta dáiyoré musolmanor átor mazé ki óiye? Yían átor mazé aiccé zaga yían. Toi kaferor mukabelar mazé sáhabaye keram ókkol endilla goríyoré sokto accíl de, ítara mootore no dhoraitó, Ítara mori zaibóu de ínoré no dhoraitó. Góror mazé ze cizolla bóliyoré añára entezar goríyoré, ziínoré muhábbot goríyoré boi táki, Allah Rabbul Alamine formadde, "قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم." Ó añár hábib, tuñí tuáñr ummot ókkolóre hoói do de, hóde ek lombóror mazé bammar muhábbot, dui lombóror mazé fuaindór muhábbot, وإخوانكم, tin lombóror mazé báiyaindór muhábbot, وأزواجكم, sair lombóror mazé bouwór muhábbot, وعشيرتكم, fañs lombóror mazé egana guccír muhábbot, وأموال اقترفتموها, só lombóror mazé malor muhábbot, en mal ziín hóti óile atikká hóti ói zaibóu bóli, atikká uno ói zaibóu bóli, atikká ári zaibóu bóli óre tuáñttú dhor asé. وتجارة تخشون كسادها. Hóde sát lombóror mazé tuáñr códori beboca, ze códori bebocattún tuáñttún códori góror mazé gunari háiba de yíanor dhor asé, íinor muhábbot. ومساكن ترضونها. Hóde ze gór tuáñrattún asé, gór íinor muhábbot loi tuáñra boi tákodde óile, أحب إليكم من الله ورسوله. Hóde Allah de Allar Rosúlottún aró e anctowán jinísoré zodi tuáñra muhábbot goródde óile, وجهاد في سبيل الله, Allar rastar mazé jihád gorónnanoré tuáñra zodi nafosón goródde óile, yíanor muhábbot tuáñttú zodi uitarattún aró bicí no óde óile, فتربصوا. Tuáñra yíanor ki goró? Tuáñra حتى يأتي الله بأمره. Hóde Allah Rabbul Alaminor torfottún azafor tuáñra hóde entezar goró. Kiyór entezar goittó hóde? Azafor entezar goittó hóde. Ó bázi ól, ek lombóror mazé bammar muhábbot, dui lombóror mazé fuaindór muhábbot. Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu zettór mazé bóle Bodoror loráit giyé, Bodoror loráit 313 zon sahábi, oçáttun 1000 foijjonto kafer, ítarattú sóru saman nái bicí, ítarattú kessú nái. Ebela loráit gorédde eçé Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu baforé deikké, hon dháhattú? Kaferoré dháhattú deikké dé. Allar nobittú ejazot lodde, "Ya Rosulallah, oçáttun añár bafó loráit goríbolla aiccé onor loi, aññí añár baforé kotol goríbolla añáre ekká ejazot do na." Allar aref ókkole formadde né, پروانے کو چراغ ہے، بلبلوں کو پھول بس۔ پروانے کو چراغ ہے، بلبلوں کو پھول بس۔ صدیق کے لیے خدا کا رسول بس۔ Allar nobi bade kessú no zinde Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Allar nobittú fusár lodde haré maribálla? Cúddor baforé. Endilla Gozuwaye Bodor céc ói bout bosór baade Abdurrahman bin Abu Bokkor, Abu Bokkor rodiyallahu taala anhur uggwá fua Abdurrahman hoiyóre accíl. E Abu Bokkor rodiyallahu taala anhur fuaye baforé hoódde, eddinna baf-fut dunúzon dola óiye dé eçé, "Ó baázi, Bodoror loráir mazé lorái goittó giyóli de tui musolmanoré dhaháttun, aññí kaferoré dhaháttun accílam de thaimor mazé, hóde aññí uggwá eén mouka faáilam de, hóde aññí zodi se maitto saitam bóliyóre, kúku hóde holla hóde diyan gorí félai faittam." Haré hóde? Baforé. Abu Bokkor Siddik rodiyallahu, hóde aññí baf de tolla no mari di. Te Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu hóde, "Ó fut, tui añáre no maros thík asé, kintu endilla ekkán mouka zodi aññí thaim iyanot faitam, tui fuaré hóde aññí ekkú kufe diyan gorí félaitam. Ekkú kufe diyan gorí félaitam. Allah basaiyé, honó thaimor mazé aññí mouka iyan no fai, ó fut, toré hefazot goijjí." Te sahabaye keram ókkole Allah de Allar Rosulore ekka ekka muhábbot goijjé né bicí goijjé? Bafmattún aró bicí goijjé né, fuaindottún aró bicí goijjé né, náki hom goijjé? Goijjé. Ítara etollá, ítara sahabaye keram ókkole kaferor mukabalar mazé sokto accíl de etollá, aziya gura duniyair musolman no, Gura duniyair mazé añára gura fuaindóre cóñça hále gúnni aibar cómot mazé oule dile gúm no zaile dók uggúa lagaitam. Mok aiyér, kiyára mok aiyér, giya aiyér. Kafer mucrik ókkole fuaindóre gúmor mazé, gúm zettór mazé no za bóle, ítara sáhabaye keram ókkolor nam dóri dóri fuaindóre dhor lagaito. Ya solodde zomanat. Háled ibne Wolidor nam, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur nam, Hozorot Saad ibne Abi Wakkas rodiyallahu taala anhur nam, Hozorot Ali ibne Abi Taleb rodiyallahu taala anhur nam, itarar nam dóri dóri fuaindóre ki lagade? Dhor lagade. E thaim yíanor mazé kafer loi mukabela gorí ze bahaduri deháiye, yían aij foijjonto kafer ókkolor dilor mazé dhor yían asé de. Taziya, añára to ashiddau bainal muslimin. Musolmanor dormiyanor mazé añára sokto. Kaferor mukabelar mazé honó hotá nái. Honó hotá nái. Kintu eçé zodi se bollogor mazé honíkkaye honíkkar loi cúde matamati dile óiye, ítare maribálla, haçibálla, dóribálla bóliyoré toiyar. Kiyólla goródde? Aziya musolmane musolmaner hálot inor zoriya, yíano sáhabaye keramor zomanar mazé de ocánti accíl. Cúde musolmane musolmanor nattefaki. Allah Rabbul Alamin Kurane Pakor mazé hoiyé de, "Ashiddau alal kuffar, ruhamau bainahum." Ekzon arekzonor dormiyanor mazé sáhabaye keram ókkol, ekzon arekzonor dormiyanor mazé endilla mil muhabbot accíl de. Mokkattú Modinar mazé zará hijrot goijjé wa, ítara Modinar maincóre zibonot suge no deké, Modinawala Mokkar maincóre honódin suge no deké. Zettór mazé ze Mokkar mazé aiyóre, Mokkattú Modina hijrot gorí aiccé, sáhabaye keram ókkole bóle, Allar nobir óddo ansari sáhabaye keram ókkol, ítara gór cúri aiccé, tor cúri aiccé, ítara mal sompotti beggún cúri aiccé, ítarattú kessú nái, ítarattú ehón táiballa zaga nái, háiballa bát nái, bou fuain nái, ehón keén goríbo? Sáhabaye keram ókkole hoódde, Allar nobi, sinta gorór honó haron nái, perecani hoór honó haron nái, añára tarálla bóli así de none, keén goríba? Ítarattú gór lagilé gór diyum, mal lagilé mal diyum, bát lagilé bát diyum, faní lagilé faní diyum, hána lagilé hána diyum, hoor lagilé hoor diyum. Yahá tok ke zodi se bou lagedde óile, zaráttun bou duwa duwa asé, ítara bou uggúa sáriyoré taráre de félaiyum. Endilla diyé de asé. Aziya Arkanor musolman Bangladecor mazé aiyóre, ó bazi ól, tui hoçé asós, tui hoi faros né? Tui hoçé asós, tui kessú hoi no faros. Duniyair mazé zar théngor tole meçi nái, ítattú kessú nái. Zar théngor tole meçi nái, íte kessú no. Zar théngor tole meçi nái, íte duniyair mazé zindigi gorón hoódde yían no de hotá, yían zindigi no. Toi eçé aiyóre bazi ól, ekzon loi arekzon loiyóre ducmana ducmoni gorédde. Ó Arkanor musolman ól, aziya ek báiye arek báiyore lagai diyóre zulum hoódde, ek báiye arek báiyore mariyóre zulum goródde, ek báiye arek báiyore sorkarore lagai diyóre thiañ foicá hóti goródde, ek báiye arek báiyore endilla goríyore zalemor hátot tuli diyóre zulum goródde. Ó bazi ól, añára beggún Ruáingga koum, añára beggúnor nam óilde musolman, añárar zatir nam óilde Ruáingga. E zate aziya oinno uggúa zator átor mazé zaiyóre nizor malore hóti goródde, nizor sompottire hóti goródde, nizor izzotore hóti goródde, nizor endilla janore hóti gorabódde. Ó Arkanor musolman ól, tuáñra musolman óiyo de óileyo, Hindustanor mazé Hindu asó de uá, tuáñrattún Hindur dóilla de gairot nái. Kiyá? Hindustan ze thaimor mazé Ingirajor átor mazé accíl bóle. Kiyór átot? Ingiraj hoddin Yuhudi, Nasara. Ebela Hindu ókkolor uore tará gulami, tará baccáyi gorér. Eciya mamalik ziyán asé, yían beggúnor uore Ingiraje hókumot goijjíl. Hókumot gorér, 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 ek din ná bóle suraiya uggúa Hindu, ar uggúa Hindu to bek uggúa loiyóre duñr di. Ki loi duñr diyé dé? Bek loiyóre duñr diyé. Ebala ite fisé fisé duñrar girosé. Duñitte, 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 duñitte sámne eggúa fulic fori giyé. Fulice girósottú fusár lodde, "Tui kiyólla duñror?" Eén hoibár cómo nái, ite duñra cúru. Hone? Giróse suror fisé fisé duñródde. Ebela fulicó duñra cúru goijjé. Duñitte, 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 duñitte suroré fulice dóri félaiye. Fulice dóri ore hoódde, "Tui itaré kiyólla duñror?" Eén hoiyé mottor girósoye hoódde, "Aññí ítare kiyólla duñraiyum? Aññí hoódde ítare duñraidde noó, hoódde añár gín aññí duñridde de." Toi fulice hoódde, "Ibá tor bek noó néki, ite sur goijjé de noó néki?" Hoódde, "Noó, ite kiyólla sur óibo, ítare aññí noódde sini." Thík asé, edduror mazé eri de félaiyé, fulice aigiyói. Yárfore suraiye aiyóre girósore dolói hoódde, "Ó bái, aññí tó tuáñttú bek ibá tuáñr átottú haríyore loi giyói de. Tuñí añáre sinnó yó, añáre deikkó yó, tuñí añáre duñraiyé yó, yárfore fuliccáye fusár loitó bóli tuñí zodi hotá hoitá, tuáñr bekkúaye tuñí faitá, aññí dhahati goijjí de yíanolla bóli ore aññí sáza yó faitám, tuñí añáre dahái kiyá no do?" Hínduyaiye hoódde, girósoye, "Ó bái, tui añár thiañ hári loi giyós goi. Yián dhoóñr hotá noó. Tui añár thiañ mariyóre loi giyós goi, yián dhoóñr hotá noó. Kintu tui añár uggúa zati, añár zati Hindu, tui aziya toré aññí lagai diyóre uggúa nosára kíristhán nata fiça hábar nanóre añár gairot bodnam no goró de, aññí hoódde ítar hók hotá no hoói de." Aziya Arkanor musolman ól, ó bázi ól, decór mazé goitté goitté zaga inor mazé aiyóre foijjé goi. Eçé yó dode, enguriyóre ekzone arekzonor fisali lagi, ekzone arekzon loiyóre ducmana ducmani gorí. Allar nobi formadde, "المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده." Óde duniyair mazé musolman kuwala de in musolman no. Ete namo musolman de, dhoke musolman de, saite saite musolmanor dilla de, in beggúlor musolmanor mitthu, musolmanor nokol, háthi musolman ubawa, óde zibar átottún, zibar théngottún, zibar zubanottún ar uggúa musolman cánti fa, íba musolman de. Te añár sola loi, añár fira loi, añár hotá loi, hon maincé cánti far, hone cántir sáte zindigi gorér. Aziya duniyair mazé endilla goríyore na tabaki cúru goijjó de. Ó Arkanor musolman ól, ekkán hotá monot rakíba de yián ki hoi faro né? Tarikor kitab meliyore saiba de, zedún elomdar ókkol asó, Ingrazir mazé tarik asé, Urdur mazé tarik asé, Bormisor mazé tarik asé, Bangla bácar mazé tarik asé, Arabir mazé tarik asé. Tarikor kitab meliyore sógoi, sahabaye keram ókkolor zomanat, Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhur zomanar mazé musolman beggúlon ettefak accíl. Honó ekkán gótona no, honó ekkán musolmane hoctho no fa. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur zomanar mazé accíl de zomanar mazé yó honódin musolmane hoctho no fa. Musolman ze rasta bai áñçiyore giyé, rasta yíanor mazé honódin kafere tiyaiyore hotá no hoó. Izzotor zindigi háraiyé. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur zomanat ai 10 bosór foijjonto musolmane honó ocánti no fa, honó perecani no fa, honó ekkán ítarattú duniyair muntu zuka no fore. 10 bosór furonor baade ebela zaga yíanot, ói Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur zomanat, 10 bosór baade 11 bosóror mazé aiyóre uggúa munafek toiyar óiye, zibar nam óilde Abdullah ibne Saba. Zibar nam ki nam? Abdullah ibne Saba. Íte munafikka zaiyóre Hozorot Ali karramallahu wajhahure hoódde bóle, "Ó Ali, Usman hélafotor hókdar no, baccair hókdar no, tuñí hókdar de." Hóde Usmane, hóde hariyóre loi félaiye, tuáñr hókkan tuñí at logai, tuáñr fisali añára así. Haré hoódde? Hozorot Alire hoódde. Endilla eçé yá mahalla mahalla hodún nái. Hóde añárar mosjidor mazé komiti bañdá foribó. Komiti bañdá foribó hoódde íte zibonor mazé aiyóre moloi ókkolore ekkili fan no diya, íte komiti tuadde. Ar hodún komitir kualar de, íte zibonor mazé aiyóre cúkkurbare jumá nuwaz no foré, íte komiti kualar, éçe mazóttun uggúa tíya garaibó. Hoóde, "Ó bái, tuñí sinta no goijjó, komitir zimmadar, mosóitor mahallar zimmadar tuáñre banaiyum de." E mahallar mazé fozzat bad ar kessú nái. Ebela Alire zettót mazé hotá iín hoór, Aliye hoódde, "Ó munafek, tui ki hotá cúru goijjós? Hélafotor, ó bazi, tui hólifaর uldha hotá hoitó aiccós de iín añár hañsé no hoóis. Tui zodi abbar hoódde óile toré kotol gorí felaiyum." Íte sahabaye keram ókkol fottí zonor hañsé giyé, ítarare zaiyóre buzar, tuáñra ó bazi ól etodin maijjón thík asé, íba nobi zibáre mainno, íba giyói de giyói, íbar fúañijjar bútore Abu Bokkor giyói, Hozorot Umor giyói, íba keéne nobi óibo? Allar e kiristan ókkole bóle musolman ókkolore hínsa goríyore hoódde, "محمد تو زمیں پر بے گناہ ہے، محمد تو زمیں پر بے گناہ ہے، فلک پر ابن مریم کا مکاں ہے، جو اونچا ہے وہی افضل رہے گا، جو نیچے ہے بھلا کیا افضل ہے۔" Ó duniyar musolman ól, tuáñra ze nobire manor, íba añárar nobi Ísattún aró keéne dami óibo? Kiyá? Allah Rabbul Alamine tuáñrar nobire zobinor tole raikké, añárar nobi hoçé? Zobinor nise no óre, zobinor tole raikké. Añárar nobi Ísare asmanor uore raikké. Ziba uore táke íba izzot wala, ziba nise táke íba kiyólla izzot wala óibo? Hotá zuktir hotá no né? Toi musolmane juab der, ترازو کو اٹھا کر دیکھ ناداں، ترازو کو اٹھا کر دیکھ ناداں، جو پلہ گرا ہے وہی افضل ہے۔ Ó bekuf ól, faldar uzu ekkán nozor diyóre sasi na, ze falda nise tákibo, falda yían none dami óde. Falda yían none dami óde. Toi Abdullah ibne Sabaye ela zaiyóre musolmanore bout dhoilla goríyore hoói saiyé, honikka nobire ebela zaiyóre íte Mokka Modina sáriyoré, Kufar mazé zaiyóre musolman ókkol hodún biraiyé, Bosrar mazé zaiyóre hodún biraiyé, endilla goríyore Cámor mazé zaiyóre hodún biraiyé. Ek rewayetor mazé 500 500, 1500, ar ek rewayetor mazé 4000 4000, 12,000. Ebela uggúa munafekor dol cúru óiye diya, Hozorot Ali manoiya. Maincé hodún óibo na Ali manoiya, hodún asé dé? Eçé asé Bangladecót. Eçé hodún golar mazé siyol de diya, siyolor mazé hodún toluwar, yárfore meçol, giya tiya, eçé hodún Arobi leká asé din saiyó na. Eçé Arobi lekár mazé asé, "La nabiyyan illa Ali." Honó nobi nái, Ali ezzon asé dé nobi. Ín ya musolmanor fuainde golat di diyóre biya cábar mazé zadiya melar talar mazé. Íta hone fori tori no asé bazi. Toi íte yíanoré fosón goille musolman táibo na ar? Ebela biraiye, biraiyoré. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur hañsé ekkán ceçí lekédde, añárar tinnán muluk, Bosra, mulke Cam, e tinnán giyar mazé zaráre zimmadar banaiyére de feçaiya hákem zará asé, ítara tinó hákeme añáráre bicí zulum goré, yíanor bisar gorí diya foribó, yárfore taráre bodoli diya foribó. Eén zettót mazé hoiyé, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu juafor mazé lekédde, "Accá, thík asé, aiyér 2 bosór hójor mazé tuáñra zaráre zulum goijjó buli hoór beggúlun házir óiyo Mokka Córifor mazé, yárfore hákem ókkolór beggúlun dola goríyum, zaráre ze zulum goijjé, e zulumor bodola yían, zulumor insáf yían aññí Usmane gorí diyum." Ebela no hoiya, ebela bosórot zettót mazé kurbainna hójor thaim aiccé, hákem ókkol beggúlun aiccé, bisar diyé de nuaiyé, kiyá inde bana uthí. Ebela bisar diyé de nuaiyé. E tuúnor mazé zettót mazé ítara firiyóre giyói, Hóc-tóc goríyaré hákem ókkol zar zar zagat tete giyói. Uite arekkán ceçí leikké, uitará dol ubáiye. Ceçí leikíyaré hoódde, añárar Bosora, Cámor mazé, Misiror mazé, hoódde zibá Muhammod ibne Abi Bokkor asé, ibá eçé zibá Misiror mazé zibá hákem asé, Misiror hákeme bicí añáráre zulum gorér, zulumor bodolagán añáráre insáf fán gorí diya foribó. Dui lomboror mazé e Misiror hákem zibá asé, ibáre bodoliyóre Muhammod ibne Abi Bokkororé hoódde Misiror hákem banaiyóre de feça foribó. En hoiyóre ceçíkkán zettór mazé leikké, ebela Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu tarár hotá yíanoré raikké, rakíyoré, eçé háttun Muhammod ibne Abi Bokkororé Misiror hákem banaiyóre de feçáiye, oçé háttun Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur uggúa ata hañsé taáde manúic, ata hañsé taáde uggúa sahábi, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur atar ainna ham goróde uggúa sahábi, Morwan, íba Hozorot Usmanor egana. E Morwane bóle arekkán ceçí lekédde, Muhammod ibne Abi Bokkororé Hozorot Usmane zimmadar no bana, kintu Muhammod ibne Abi Bokkore bola zori zimmadar yían loiyé dé. Muhammod ibne Abi Bokkor zodi Misiror mazé aiyé dé óile, añí Hozorot Usmane ceçí lekídde, e Muhammod ibne Abi Bokkororé át théng sairúwan haçiyóre ziyólot dhúkai de félaiba. Muhammod ibne Abi Bokkoror fúañti zedún sáñt de manúic asé, beggúlonoré dhúkai félaiba. Ebela en hoiyóre Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur gulam óra, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur gúra waloi, eçé silmor maijjé de Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur e ceçí yían loi zettór mazé bóle gulamoré de feçár. E gulam íba zaite zaite addán fotór mazé Muhammod ibne Abi Bokkor óite loi, Abdullah ibne Saba óite loiyóre, e zibá berudi dol asé, tará lot faiyé. Ebela lot faiyé bar, hoódde tottún tui hoçé zor? Hoódde añí Misirot zaidde. Kiyólla zor? Hoódde etá hamot zaidde. Hoódde haré eçé zor? Hoódde Misiror baccá zibá asé íbar eçé, hákem zibá asé íbar eçé. Hoódde Misiror hákem ibá no niya, Muhammod ibne Abi Bokkor? Hoódde ibár ki hoódde hoóson? Hoódde ibár eçé no, furannar eçé zaidde. Tonor mazé Abdullah ibne Sabaye hoódde, hoódde itattún hámaha, hámaha ceçí táibo. Ceçígán tuaiyóre neelaiyóre sar, Hozorot Usmanor sil, eçé háttun gúra Hozorot Usmanor, gulam maiya Hozorot Usmanor, lekár mazé saádde Muhammod ibne Abi Bokkor, hoódde bola zori zimmadar boinné, íbar fúañti zará aiyér, íba óite loi, beggúlonoré ziyólhánar mazé dhúkai de félaiyó. En zettór mazé dikké, ela itará guccú uçí giyé. Sáhabaye keram ókkole diya asé wa, beggúlon sáhabi. Ela Muhammod ibne Abi Bokkore hoódde, Abdullah ibne Sabaye hoódde, sáhabaye keram ókkol beggúlone hoódde, Hozorot Usmane eçé háttun añáráre, Hozorot Muhammod ibne Abi Bokkororé zimmadar banai de feçáiye. Eçé háttun Abbas ceçí ekkán lekédde añárar uldha, aziya zaiyóre Hozorot Usmanoré kotol gorí félaiyum boi. En hoiyóre, e berudi dol zedún asé, beggúlone aiyóre bóle, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur sairó háttun góroré giri de félaiyé. Ebela giri félai baade, ebela Usmanor hañsé ce hóbor foóñsar, hoódde ceçí yían hone leikké? Usman Goniye hoódde añí hoói no fari. Hoódde ceçír mazé sil asé de íba hár? Hoódde añár gúra hár, añár gulam hár, añár ceçí hár? Hoódde añár no. En zettór mazé hoiyé, itará hoódde, "Ye bhi koi baat hai?" Endilla eggúa hotá asé néki? Duniyair mazé gulam ó tuáñr óile, ceçí yó endilla bañdi yó gulam ó tuáñr óile, gúra yó tuáñr óile, sáin ó tuáñr óile, iín beggúlon tuáñr óile, tuñí kiyá ceçí yían no dita, toi hone diyé? Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhuye báfi sindi saádde, iínor nokol gorí fare de bóle Hozorot Morwane, hone fare de? Morwane, e Morwane ceçí yían zibá Misiror baccá asé, íballa leikkíl de, íba Morwanor egana. Hozorot Usmanor egana Morwan, Morwanor egana honnúa? Misiror baccá íba. Ebela tonor mazé hoódde yían Morwane leikké, Morwane nokol gorí fare de. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu tun e berudi dol zará asé, itará bóle fusár lodde, "Ó Usman, ek lomboror mazé tuáñttún Morwanoré añáráre gosái diya foribó. Dui lombor mazé zodi cé yián no goródde óile, tuáñttún hélafot ziyán asé yián gosái diya foribó. Tuáñr sil hone marer, tuáñr ceñçi hone zar, tuáñr leká ar zone nokol gorí farer. Endilla ódde óile tuñí hélafotor kabel no. Zodi cé tuñí endilla zodi no goródde óile, tuáñre hoóde añára kotol gorí félai. Háre kotol gorí félaidde? Hozorot Usmanoré kotol gorí félar dómki diyé de musolman né kafer? Musolman né kafer? Musolman. Yar fore Hozorot Usmane hoódde, añí Morwanoré gosái di no faijjum. Kiyá? Morwan musolmanor bútore, añár zoriya uggúa musolmanor hún boón yián añí bordac gorí no faijjum. Añár zoriya uggúa musolmanoré tuáñra kotol goríba hoódde, yián bordac gorí no faijjum. Ó Arkanor musolman ól, aziya Rohingya koumoré, ó bazi ól, kessúre fáñci di marer, kessúre suri loi marer, kessúre guli loi marer, kessúre matá sá bari bari marer, kessúre endilla goríyore, ó bazi ól, leptine gatot gala diyore mari féler. Ó Arkanor musolman ól, uggúa musolmane kusuri goijjé né no goré? Cóñço goijjé né dhoóñr goijjé? Cóñço né dhoóñr? Dhoóñr. Atikka zodi ceñçi yián óre foóñsito, Muhammad ibne Abi Bokkor, eéñte zane táile táito de mada lagan, atten táito né? No táito. Musolman zará éibar fúañti zar, ítara beggúlon ziyólor mazé góilto né no góilto? Ettór ekkán kusuri gorónor baade Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhuye e Morwanoré ítararé háwala gorí no der. Ebela sairó dháke gíri félaiye. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure eke de eke eke 40 din foijjonto bóle Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhur góror mazé faní zaito no de, bát zaito no de. Hozorot Ali karramallahu wajhahuye faní loi zaito laiggé. Motka sá bóle gulail mariyóre, tir mariyóre motka wá hána gorí diyé. Ummahatul Muminin, Hozorot Umme Habiba rodiyallahu taala anha, íbaye zaibálla buliyóre saiyé. Íbar gura zibá asé bóle, íbare fisóttun uggúa leseng goríyóre musuri diyé de. Umme Habiba rodiyallahu taala anhu hoóde atikka enguriyóre bóle gura duñr diyé de. Allah basaiyé de. Hozorot Umme Habiba rodiyallahu taala anhattún duniyair muúntu beizzot óiyore fora foittó. Enguriyóre bóle gurar ura duñrat diyé. Ebela honikkaye faní loi zai no farer. Eçé to Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu, bazi ól, búkke mori zargói. Fuain suain de kessú hái no farer, bibi ókkole kessú hái no farer. Endilla goríyore ze Usmane, ó gura duniyair musolman ól, ek dinna Abdullah Ansari rodiyallahu taala anhur duwa fua ek dinna Mosjide Nobir mazé aiyóre háñder. Háñder bar Allar nobiye fusár lodde, "Ó gura fuain, tuáñra enguriyóre kiyólla háñdor?" Hoódde, "Aziya eto din ói giyé de, añára ek goloc faní háibálla faní nái. Uggúa hazu gula nái góror mazé añára háibálla. Aziya eto din ói giyé de, añára búkkot zala, añára háñdir de, búk bordac gorí no farir de." Tór mazé Allar nobiye bóle duñri duñri sairó dhákettún bilbilai zer sá. Honó dhákettún honó Usman Goni aiyér né? Abu Bokkore fusár lor, "Ó Allar nobi, aziya ekka tuñí enguriyóre perecan óiyo, enguriyóre ocánti óiyo?" En hoiyé mottor Allar nobi hoódde, "Tuñí yíanoré fura gorí no faribá, añár ocánti dur gorí no faribá." Hozorot Umore hoódde, "Ya Rosulallah, tuáñttú ki óiye de añáre hoó na?" Hozorot Umorore hoódde, "Ó Umor, tuñí no faribá." Tór mazé Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu zettór mazé aiccé bóle, tór mazé Allar nobi hoódde, "Ó Usman, aziya fua dunúa bóle hái no farer de, faní hái no farer de, bát hái no farer de, ítara dunú zonor háñdani nái, bordac gorí no farir de." Yar fore fua dunúaye hoódde bóle, "Ya Rosulallah, óde añára aziya bát hái no farir de háñdir de no, faní hái no farir de háñdir de no, añára búkke bordac gorí no fariyóre, óde ek Yuhudir hazu gula gasor mazé zai, óde fariyóre uggúa hazur loiyóre zettót háiyi, óde Yuhudi báiye, óde añára duní báiyore maijjé de, e marar ocánti loiyóre háñdir de." E tunor mazé Allar nobi hoódde, "Ó Usman, Ze Abdullah Ansari rodiyallahu taala anhur fuainde ze gasór gula háiye, ze gasólla buliyóre fiça háiye, e gas íbare tuñí kiniyóre taralla buliyóre wokfo gorí faribá né? Tor mazé Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu formadde bóle, ya Rosulallah, tuáñttu perecan ówa no foribó, ocánti ówa no foribó, tuáñr ocánti yíanoré dur goríballa endilla házul gas uggúa no, uggúa no, gura duniyair mazé zedún házu gas asé, iín beggúnoré zodi kini ana foredde óile yó, añí Usmane kini aibár no bóle toiyar así. Tor mazé Hozorot Usman zaiyóre bóle, hoódde gas ibáttune fólanar fuainde gula háiye dé, hoódde ói. Tor gas ibár dam hodún lobi? Ítare hoór 5000 thiañ diyum, 10,000 thiañ diyum, ite hoódde na, no biccúm. Hoite hoite bóle, lastottún Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoódde, ó Yuhudi, tor eçé gas zedún asé yá, iín beggúnoré ze dor bisibi, e dor añí uggúa gasór dam diyum, dibi né? Hoódde diyum, tóile de. En hoiyóre Allar nobir hañsé zaiyóre hóbor foóñsadde, ya Rosulallah, Abdullah Ansari rodiyallahu taala anhur fuaindólla buliyóre añí hoódde gas íbare kiniyóre wokfo gorí di. Ze Usmane uggúa musolmanoré faní hábaballa, uggúa musolmanoré házu hábaballa 10,000 thiañ no, 40,000 thiañ. E thaimor mazé 40,000 thiañ óile añárar e thaimot 40 kuthi thiañ. Endilla goríyore uggúa musolmanor mukor mazé házu bát foóñsaibálla, hána foóñsaibálla buliyóre edún thiañ hóssa goijjíl dé. E Usmanoré musolman iíne, e ze Usmane musolman iínoré Mosjide Nobir mazé nomás foribálla buli zaga cóñço óiye dé. Hoódde nomás foribálla zaga zettót cóñço óiye buli hoiyé, Allar nobi hoódde, hon Allar bonda asó, yiántu ekkán zaga asé yá, zagagán ekká kini dibálla. Etor mazé Hozorot Usman hoódde, ya Rosulallah, ki dor? Hoódde 25,000, dóro 25,000 lo. Mosjide Nobir mazé zaga baráiye dé Hozorot Usmane. E Usmanoré 40 din foijjonto Mosjide Nobir mazé nomás foitté aitó no de. Yárfore zaiyóre uggúa Bi're Mauna buli hoiyóre uggúa kúa asé Modinar mazé. Íba uggúa Yuhudir kúa accíl. E Yuhudiye kúa íbattún musolmane zodi faní lodde óile, honódin bóle musolmanoré e faní íba loito no dito. Ebela Allar nobi musolmanolla buliyóre bicí perecanit fori giyói. Foitte, foitte, foitte Hozorot Usmanoré hoódde, "Ó Usman, yar mazé uggúa Yuhudir kúa asé diya, kúa uwá hone añáráre kini di faribá né?" Hozorot Usmane hoódde, "Íba ki dor bóle?" Hoódde, "35,000, dóro, 35,000 lo, íba yó tuáñra wokfo gorí dilam." Endilla faní kini diyé dé musolmane háibálla. E Usmanoré 40 din foijjonto eddúk faní háibálla buliyóre cúzuk no de. 40 din. Toi Usmanoré hoctho diyé dé musolmane né omusolmane? Musolmane. Bazi ol akérottú bóle 40 din furai baade ottún neeliyóre bóle sóçor uore aiyóre hoódde, "Ó musolman ol, duniyair mazé tin kisíma maincóre kotol gorí fela foré. Ek lomboror mazé biyata maincé zena goríle, dui lomboror mazé dórmo ani baade, musolman ói baade dórmo firai dile, tin lomboror mazé nahók honíkkare kotol goríle." Añí Usmane zibonor mazé musolman óibar age yó, musolman ói baade yó, zibonor mazé zena goijjí dé nái. Yárfore añí ze nobir uore iman ainní, ze Allar uore iman ainní, yíanor uore asé añí imanó firai di dé nái. Tin lomboror mazé añí honódin honíkkare nahók kotol goijjí dé nái. Aijja tuáñra ken more enguriyóre hoctho dor, mor fuaindóre hoctho dor, mor bibi ókkolore hoctho dor, aijja lagatar 40 din foijjonto tuáñra añáráre faní háito no dor, bát háito no dor, endilla goríyore ke tuáñra añáráre ocánti gorór. Cúde haron ki? Morwanoré gosá dito hoiyé dé. E Morwanoré gosá no de dé. Arkanor musolman ol aijja uggúa musolmane ar uggúa musolmanoré endilla goríyore zulum gorá baidde. Nize zulum hádde musolman báiyoré basaibálla. E no né? Nizor gura goru guccí thiya faní hái no faredde, bát hái no faredde, ar uggúa musolmanoré hoctho dibo dé, yíanottún basai loibálla buliyóre. Cúde eddúr no né? Aijja ó bazi ol, Ruáingga koum iíne Decór mazé asé de íne, bedecór mazé asé de íne. Ó baázi, yiántun social mediar mazé ulamaye keram ókkole hoggúa singaror nam dóriyóre hotá hoiyé, taráre rukibálla saiyé. Yiánolla buliyóre gura duniyair mazé zedún zagar mazé Ruáingga musolman ókkol asé, éçe bútottu kessú musolman ókkole, ó baázi ókkol, yián tokke felaniba dol óiye de, kemfor bútore dormor ham goríballa honikka nofaribó. Endilla goríyore, felain goríyore, Amerikattú óite loiyóre rasta íba toiyar goríyore aiyér. Cúdu kiyólla? Ítarare to aziya, ítara ar zonore rukibálla saiyé de, tarare engoriyóre bala bura gail dór. Ítarar dormore mithaibálla buliyóre aziya tuáñra felain lor. Ó Arkanor musolman ól, ulamaye keram ókkole to honikkare gail no de. Cúde tui gana goddin loiyóre aziya musolmanor fuain dóngco ói zargói. Tui gana goddin loiyóre musolmanor maiyafuain dóngco ói zargói. Eddur hoiyé de. Ó baázi ól, aziya Ruáingga koumore cótor mazé cót, cótor mazé 10 zon, házaror mazé 20 zon, lakor mazé 1000, engoriyóre kotol gorí felaiyé de. Ó baázi, musolmane musolmane kotol gorí felaiyé, musolmane kaferore lagai diyóre kotol gorí felaiyé. Yián tokke edin naddó no né, onora ya social mediar mazé goródde, ARSAr uggúa musolmanor fua, íba ze dol goríbo gorúk, íte ze group goríbo gorúk goi, íte añárar Ruáingga musolman óine no? Óide no né? E musolmanore engoriyóre zulum goríyore kotol gorá faiyé de. Ín ki ó musolmane goijjé niki musolmane goijjé? Endilla zodi gorát táke dóile, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu óite loi, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure musolmane kotol gorí felaiyé, lamba hotá hoitó no saidde. Yar fore Hozorot Ali kotol háiye de musolmanor átot, Hozorot Hasan Husen kotol háiye de musolmanor átot. Endilla goitte, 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 lastottún musolmane, musolmane eto boro ekkán lorai cúru ói giyé de. Ó baázi ól, zedur musolmanor lidar ókkol uiththíl, ín beggúnore musolmane maijjé de. Hozorot Usama rahmatullahi alai. Usamar nam no fúno né onora? Usamare musolmane maijjé né kafere maijjé? Saddamore musolmane dóra diyé né kafere dóra diyé? Goddobire, Shahabuddin Goddobire musolmane dóra diyé né kafere dóra diyé? Ín beggún musolmanore honódin kafere mithai no fare. Kafere zodi mithai faribar rasta tákito, etodine musolman inore ek kuñta duniyattú céc gorí felaito. No faribo. Allar aref ókkole formadde no né? کتنی بھی کوشش کر لے دنیا والے، کتنی بھی کوشش کر لے اے دنیا والے، یہ مذہب اسلام کبھی ختم نہ ہوگا۔ Honódin hótom no óibo, kintu hone hótom gorí faribó? Musolmane hótom gorí faribó. Toi añárattú zodi decór mazé za foredde óile, ó baázi ól, ek lomboror mazé kaferor mukabelar mazé sokto ówa foribó. Dui lomboror mazé musolmane musolmanor dormiyanor mazé añára beggúnottún ettefak ói zagói foribó. Ar noóile honódin, ó baázi ól, yián to óite ektelaf cúru óite, óite, óite. Imam Hasan rodiyallahu taala anhu, zibá Allar nobir nati, Hozorot Alir holizar tukura, Hozorot Fatema rodiyallahu taala anhur sugor foór accíl. Ekkán hotá baittar mazé buzílam. Íbare duniyaittú céc goijjé dé keéngorí hoi faro né? Íbar bibir áta biccá baiyére. Har bibir áta, nizor bibir áta biccá baiyére maijjíl dé. Arkanor musolmanor uore yó hálot yían aiyére foóñsí dé biccá hañsái. Tuáñre Mok Bormattú mara noforibó, kafer mucríkottú mara noforibó. Tuáñre yahá tok ke Eçé atrafor mazé ducmon asé dé, tuáñr ducmonottú mara noforibó. Tuáñr góror fuainde maribó, tuáñr bibiye maribó, tuáñr báiye maribó. Endilla ekkán cómoi aiyóre foóñsar gái. Ó Arkanor musolman ól, اے روہنگیا مسلمانو، ہوشیار ہو ہوشیار۔ اے روہنگیا مسلمانو، ہوشیار ہے ہوشیار، یہ نہ غفلت کی وقت ہے، خبردار ہے خبردار۔ Ó bái zol, zar zar bodotte te báfiyoré sai de, añár fua hoçé zar, añár zi hoçé zar, añár fua hon saile soler, añár bái hon saile soler, añár beçi hon saile soler, añár zorfa hon saile soler, en ekkán thaim aiyóre foóñsibó gái. Ó bái zol, duniyair mazé musolmanoré hótom goittó mone hoilé, musolmanoré hótom goittó mone hoilé, e musolman diyóre hótom goré de, honódin kafer aiyóre hótom nogoré. E hotálla añára ze ziyát así, ek lombóror mazé nizor fuaindóre sóoli, dui lombóror mazé nizor báiyaindóre sóoli, tin lombóror mazé nizor bouziyaindóre sóoli, añára beggúlon zodi ettefak ói zargói de óile, en ekkán cómoi aiyóre foóñsar gái, ze thaimor mazé ó bái zol, añáttun uggúa fua diya foribó, tuáñttun uggúa fua diya foribó, añáttu uggúa bái diya foribó, tuáñttu uggúa bái diya foribó. Thaim yíanor mazé añárattún bafor muhábbot fuattú no táa foribó, báiyor muhábbot báiyottú no táa foribó, fuar muhábbot bafottú no táa foribó, bouwor muhábbot zamaittú no táa foribó, zamair muhábbot bouwottu no táa foribó, malor muhábbot tuáñttú no táa foribó, góror muhábbot tuáñttú no táa foribó. Thaim yíanor mazé tuáñttú cúde ekkán jinísor monot raká foribó de, Allah Rabbul Alamine añáre duniyair mazé de feçáiye de, cúde Allar nobi dó Allar hókum motin solibálla. Endilla gorí zodi solidde óile Allah pak añáráre kamiyab goráibo. Allah pak añára beggúlunore ettefak ettehador sáte táibolla Allah pak beggúlunore toufik ata formok. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. نسألك من موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا أرملة إلا زوجته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن توالدا ولأساتذتنا ولتلامذنا ولأساتذتنا ولتلامذنا ولأقاربنا ولجيراننا ولمن حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وعذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر المجاهدين في سبيل الله. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. Ó Rabbul Alamin, ó Allah, añára beggún tor samne, tor samne corminda óiyi Allah. Ó Allah, guná ki jinis de hotá gín age no zani, ehón zani faijjí. Ó Allah, koboror azab ki jinis, hotagán age zani no fari, ehón zani faijjí. Moutor koctho ki jinis, age zani no fari, ehón zani faijjí. Hácoror maçor mazé ki azab óibo de, inore ehón zani faijjí, age zani no fari. Ó Allah, añára bonda corminda así, rahám goró, ai Rahim. Gunar doijjat dhufa así, rahám goró, ai Rahim. Gibot misat umor haththí, ehón hadot gunar gatthí. Nizor rasta nize natthí, rahám goró, ai Rahim. Házar touba báñgi suri, ókkol mikká guri gari. Ehón tor hañsé aiccí firi, rahám goró, ai Rahim. Zaibar woktot añárar foran, jari raikkó añárar zuban. Kalima fori fari fan, rahám goró, ai Rahim. Sair fute sair kultu dóri, bir holot dibo gari. At jagorot dajja bari, rahám goró, ai Rahim. Hafor bissur hórak óiyum, cóinno ekela óiyum. Keéngorí din haçaiyum, rahám goró, ai Rahim. Kiyamotor moidanot zai giyé guccí ar bondú bái. E muckilot kiyór kiyé nái, rahám goró, ai Rahim. Matár uore sujjo óibo, tamar forol zomin óibo. Aró gamot doijja dhufa óiyum, rahám goró, ai Rahim. Dukkór cima no tákibo, nofsi nofsi fukar óibo. Dukkór cima no tákibo, nofsi nofsi fukar óibo. Neki bodi mafa óibo, rahám goró, ai Rahim. Zehón falda tula zaibo, nekir falda háilla óibo, tohón mor ki ufai óibo, rahám goró, ai Rahim. Ó Robbul Alamin. Ó Allah, añára beggúlune tor dorbaror mazé át tulí de Allah. Ó Allah, duniyair honó cízolla zodi honíkkar hañsé gilé, ó Allah, íbaye zodi nodile ar ezzonor hañsé zaibar acá asé Allah. Íbaye zodi nodile ar ezzonor hañsé acá asé Allah. Ezzon no ezzonor hañsé zorurotor fura gorí fare Allah. Ó Robbul Alamin. Kintu guná maf saódde yián tui baade honíkkar hañsé zai no fare Allah. Ó Allah, añára beggúlunor somosto gunáre maf gorí de Allah. Ó Robbul Alamin, añárar ma baf, dada dadi, nana nani, fuain suain, bibi bacca, attiyo sozon beggúlunor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Robbul Alamin, Rohingya musolman zinda murda zedún asé, Beggúnor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, gura duniyar musolmanor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, añára bout dhoilla guná gorí félaiyi, zena goijjí, suri goijjí, dhadi goijjí, aró zonor hók mari goijjí Allah, nica háiyi, zuwa kélaiyí Allah, nomás no fori, ruza no dóri, zakat no di, hoj no gorí. Ó Rabbul Alamin, ar kisimor gunáttu tor dorbaror mazé toba gorír Allah. Ó Allah, añára beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, beggúnottún aró gunágar de yar nái, tor hañsé cíkar gorír Allah. Ó Allah, gunágar óliyo, bor dhandha áttu, banda áttu, ulamaye keram ókkol át tuille Allah. Háfeze Kuran ókkole át tuille Allah, juwan bái bondú ókkole át tuille Allah, murubbi ókkole át tuille Allah. Allah, fordar bútore óto maa bonainde át tuille de asé Allah. Ítara beggúnor usailai añára beggúnor kobira guná maf gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, añárar bútore zarar maa baf duniyaittú giyói Allah. Ó Rabbul Alamin, tarar kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Tarar kobor loi jonnot loi zurak gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, zedún Rohingya koum decót asé, bidecót asé Allah. Ó Allah, honikka e cántir zindigi no far, aramor zindigi no far Allah. Ó Rabbul Alamin, tui añárar loi hon gusúrilla buliyóre, enguriyóre naraz óiye sói no fari Allah. Ó Allah, gusúr yián goille dhor kiyóre no goijjí Allah. Gura gura masum ókkole ki guná goijjé Allah. Bura bura murubbi ókkole ki guná goijjé Allah. Ó Allah, tarare kenguriyóre beizzotir zagar mazé raikkós Allah. Tarare kenguriyóre beizzotir zindigi añçor Allah. Ó Rabbul Alamin, añára beggún Allah, tor dorbaror mazé toba gorír Allah. Añárar tobare kobul gorí lo Allah. Añára beggúnore nizor decor mazé azadir sáte zaibálla buliyóre kobul gorí lo Allah. Ó Rabbul Alamin, ó Allah. Añára Rohingya musolman beggúnore ettefak gorí de Allah. Rohingya lidar ókkole ettefak gorí de Allah. Rohingya zedún guruf goré de, Rohingya musolmanor juwan ókkol, ó Allah, beggúnore ettefak, ettehador sáte nizor decor mazé zaiyóre decor azad goríbálla buliyóre kobul gorí lo Allah. Ó Rabbul Alamin, ó Allah, añárar bout, añárar bútore bout kiyór monor mazé Allah. Fua biyaram, baf biyaram Allah, maa biyaram, bái biyaram Allah. Beggúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Beggúnor musibotore dur gorí de Allah. Ó Allah, añárar maa boinaindor bútore Allah beci maiyafuain táki Allah, biya di no faredde maa baf Allah. Ó Allah, zoutukor biyarame beci maiyafuain Allah dóriyat zat dór Allah. Bak-baki rator mazé zulum addonon Allah. Malaysiar dalal ókkolor rator mazé zulum addonon Allah. Ó Allah, tará beggúnore Allah, zedún musafirir mazé asé Allah, sóhi salamote monzile moksudor mazé foóñsai de Allah. Ó Rabbul Alamin, Arkanor zomin, ine añárare dhak maredde Allah. Ó Ruáingga musolman ól, aijja 8 bosór fúrai 9 bosór ói giyói. Keéne de tuáñra añáre engori gorí fiddiyóre giyó goi? Keéne de tuáñra añár zominor mazé kiyólla firiyóre no aiyór? Ó Allah, añára beggúnore Arkanor zominolla buli kobul gorí lo Allah. Fottí zonor Allah, kobor gán Arkanor zominot ofan gorí de Allah. Ó Allah, nizor roktor Arkanor zominot félaibolla kobul gorí lo Allah. Ó Robbul Alamin, zedune Baitullar gelaf dóri dóri tor dorbaror mazé dua gorér Allah, tarár duar bade añára beggúnor duare kobul gorí lo Allah. Ó Robbul Alamin, aijja añár boro bái aijjar mahfil kayem goijjé Allah. Íbar uggwá bái cóhid ói giyé jonab Mustak sáb Allah. Íbar baffa duniyaittú fúrai giyé Allah. Ó Robbul Alamin, íbar maa duniyaittú fúrai giyé Allah. Ó Allah, maa baf dunú zonor kobororé Allah jonnotul bagan banai de Allah. Ó Robbul Alamin, tarár góror mazé zedún fuain, fuain bibi, baf, báiyain zedún asé, beggúnor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Robbul Alamin, tará beggúnor ettefak táibolla buli kobul gorí lo Allah. Ó Allah, baffa hayat asé Allah, bafor sehétot umoror mazé borkot de Allah. Ó Allah, fuaindóre bafore hédmot goríbolla kobul gorí lo Allah. Bafore kodor goríbolla kobul gorí lo Allah. Ó Robbul Alamin, tarár góror mazé ono ocánti táile cánti loi bodoli de Allah. Ono perecani táile dur gorí de Allah. Ono musibot aibar táile dur gorí de Allah. Ó Robbul Alamin, tor dorbaror mazé ahéri suwal Allah. Añára beggúnore moutor ottór mazé kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, e kalima uare zubanor mazé rakí rakíyore mout goris Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.